Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Nou koumans avek bann tit. Gras a bann mezir ki gouvernman inn pran apre Covid finn relans lekonomi morisienn, selon rapor Article 4 Consultation depi Fon Moneter Internasional. Azordi, se lazourne mondial telekominikasion. Lobzektif, met an avan bann realizasion ki'nn fer dan sa domenn la. Mauritius Telecom, apart so bann servis ki li ofer, li angaz osi dan bienet sosiete. Dan domenn lasante, Moris ena 295 ka aktif deng, 87 trouv dan rezion Rivier di Ranpar. Minister Lasante pe demann piblik pou inplik zot dan konba kont deng. Ek finn ena lansman enn aplikasion mobil pou ogmant kantite pwason bann peser artizanal dan Moris ek Rodrig, enn inisiativ Program Nasion Ini pou Devlopman. Dan bann nouvel internasional, selon letid depi Lazans Amerikenn Dobservasion, bann resif koray atraver lemond pe vinn blan, selon bann exper, sa tandans la pou kontigne. Fon Moneter Internasional pe felisit Moris pou so repriz ekonomik post-Covid, enn rebon apre ki gouvernman inn pran bann mezir de soutien, selon bann direkter FMI. Nou get bann pwin for sa rapor la. Merkredi 15 me dernie, FMI, Fon Moneter Internasional, finn boukle so bann konsiltasion avek Moris o tit de lartik 4. Parmi so bann konklizion, bann perspektiv pou Moris, zot favorab, avek enn estimasion de krwasans ekonomik 4,9% pou 2024. Linstitision de Bretton Woods finn konstate ki bann mezir de soutien di gouvernman finn kontribie a set bonn relans, notaman gras a so bann politik fiskal. Bann ekonomis FMI pe souligne ki le for rebon post-Covid de lekonomi Moris, li repoz egalman lor enn indistri touristik an plin esor, konstriksion bann lozman sosial ek bann servis finansie. Zisteman, minis Finans, Renganaden Padayachy, finn fek komant laperformans ekonomik Moris, sete le 16 me dernie dan Bambou. Depuis quelques années, nou performans bien au-delà de la moyenne globale. Donk, sa li inportan. Se ki nou sibir enn kriz de plein fouet, nou repran, nou konble fose avek lakriz, me apre sa, 2023, nou pe ena bann krwasans bien odsi de krwasans mondial e nou pe kontigne avek sa tandans la an 2024. Sa demontre lareisit, lefisians de nou politik ekonomik e sosial. Enn lot konsta FMI, linflasion dan Moris, li lor enn tandans besier, ek so nivo pou pas de 4,9% an 2024 a 3,5% an 2025, ek sa li pou sitie dan lafourset de siblaz etabli par Labank de Moris pou metriz lamonte de pri. Bann direkter FMI pe apresie le nouvo kad de politik moneter de Labank Santral ki pe permet pou kontenir bann presion inflasionis. Zot pe rekomann ki prezerv bann depans sosial esansiel pou protez bann ki pli vilnerab. Kanta ladet piblik, li pou modere a mwayin term. Parmi bann defi dan lepei ki mansione dan le rapor, nou trouv sanzman klimatik, vieisman de lapopilasion, nimerizasion ek partisipasion bann madam o marse di travay. Le FMI finn konklir ki lapourswit de latransformasion striktirel di pei li vital pou ranforsi lapozision exteryer de Moris, tout an asiran so rezilians ek enn krwasans dirab a long term. Introdiksion saler minimum, 6 an de sela, inn bien sanz lavi plizier travayer. Azordi aswar, nou pou rakont ou zistwar de Sylvana Choken, enn kontroler bis, ki gras a reveni minimal, inn kapav realiz so rev. Se enn rev ki li ti ena depi bien lontan, aste so prop loto. Sylvana Choken finn anfin realiz li. Me pou donn vi a sa rev la, sa abitant Quatre Bornes la, ki enn kontroler bis lor traze Rose-Hill Beau Bassin, finn fer boukou sakrifis. Gras a saler minimum, fardo finansie Sylvana finn konsiderableman aleze, ki finn permet li ekonomiz ankor plis. 22 an mo ena lisans, me se aster la, avek sa saler minimum la, mo'nn resi aste enn loto. Mo kapav promne partou, al sipermarket, partou, partou, partou. Fasil pou mwa. Mo remersie Premie Minis Pravind Jugnauth pou li fer bann kiksoz pou bann ti dimoun. Mo resi aste sa loto la. Mo'nn fer enn depozit de 200 000 tou le mwa. Aster mo pe resi mwa pey sa tigit tigit. Saler minimum ki finn introdwir depi 2018, se enn mezir for proteksion bann travayer. Li ena pou vokasion prinsipal asir enn nivo de vi desan a bann travayer. Mo'nn kapav al aste bann zafer elektromenaze, mo'nn fer enn vwayaz ale vini Rodrig, Boukou kiksoz mo'nn sanze dan mo lakaz. Zordi zour, nou pa kapav dir ena ti dimoun avek sa saler minimem la. Zot tou pe viv bien zordi. Depi zanvie 2024, reveni minimem garanti finn pas a 18 500 roupi. Lazourne mondial telekominikasion, li selebre depi 1969. Li ena pou lobzektif met an limier bann realizasion ki'nn fer dan sa domenn la. Mauritius Telecom dan Moris, se enn lorganizasion ki pa zis donn bann servis, me li osi ena enn angazman pou bienet nou sosiete. Ek pou komemor sa lazourne la, Mauritius Telecom inn organiz enn don de san azordi avek partisipasion epouz Premie Minis, Madam Kobita Jugnauth. Asosie kontribision a enn sosiete ek Lazourne Mondial Telekominikasion, Mauritius Telecom finn komemor sa levennman la atraver enn don de san. Kom invite doner pou sa levennman la, Madam Kobita Jugnauth, li ti parmi bann personn ki finn fer don disan, li angaz li pou sa akt nob la, li sinonim a enn kontribision pou sov enn lavi. Sa aktivite bianiel Mauritius Telecom la, li dan kad so langazman pou promouvwar enn bon lasante. MT finn ankouraz so bann anplwaye fer don zot disan. Nou pran nou konsians ki nou ena enn obligasion pou konstrir enn sosiete an bonn sante e kanmem ki pe viv e zwir zot lavi de toulezour de bienet osi. Nou ankouraz nou bann prop anplwaye ki diran lazourne, zot pou desann anba, zot pou donn disan. E osi, se ouver o piblik. Disan, li sinbolik. E odela de laspe sinbolik, li transann tou. Setadir ras, kouler, relizion. E nou, se Mauritius Telecom, nou santi nou tre, tre fier de pouvwar partisipe e kontribie, parski nou kone pandan lane, ena boukou demann, ena boukou Morisien ki bizin sa disan la. Lazourne Mondial Telekominikasion sa lane la, li ena kom obzektif sansibiliz lor linportans teknolozi dan enn lemond modern. Pou nou, li tre inportan parski Mauritius Telecom, li enn konpagni, kouma zot kone, a Moris, li in the forefront pou lavennman teknolozi dan Moris e lamodernite ki nou pe fer a Mauritius Telecom depi kelke tan avek le nouvo management, le nouvo CE, avek la benediksion di gouvernman e laksioner mazoriter. Zordi nou kapav dir ki Mauritius Telecom pe zwe enn rol tre inportan par rapor a la telekominikasion, avek bann proze ki nou ena a venir, ke se swa a Moris ou a Rodrig, mem Agalega. Invite doner finn osi gagn bann esanz avek bann anplwaye Mauritius Telecom pou soulign osi rol sa instans la dan devlopman sekter TIC dan Moris. Dan domenn lasante, lor 295 ka aktif deng ki ena dan Moris, 87 trouv dan rezion Rivier di Ranpar. Bann terin abandone, se bann plas ki fer bann moustik prolifere. Minister Lasante pe demann bann Morisien pou inplik zot dan konba kont deng. Ek an paralel, bann operasion demoustikasion pe fer toulezour dan bann landrwa a risk, kouma ti ena zordi dan Cap Malheureux. Kouver avek tou kalite salte, sa terin la, li ede boukou pou ki moustik propaze. Enn sitiasion ki inkietan dan enn peryod kot deng pe kontigne sirkile. Cap Malheureux fer parti 27 vilaz Rivier di Ranpar kot ena boukou ka deng. Lor 295 ka aktif ki ena an se moman dan Moris, 87 ladan trouv dan lenor. Kouma zot pe gard zot lakaz prop, zot bizin gard zot landrwa osi prop. Zot bizin toulede parey. Se sa ki ou abit la, si ou pe gard sa malprop la, me li pa pou bon. Parski fode pa zis salte. Parski nou pe gat nou landrwa noumem, nou pe sal nou landrwa noumem, nou pe soutir moustik noumem. Mo netwaye tou prop. Tanzantan mo netwaye mo lakour. Mo pa les mo lakour sal. Me li bon pou lanvironnman, zot pe fer enn bon travay, mo trouve. Mwa, mo okouran, oke, parski mo ena enn frer inn gagn sa. Me nou, kanmem, dan lamezon, nou met bann zafer ver, ou konpran, me fer atansion avek moustik, fode pa gard delo. Ou konpran, delo dal, dan bann bol, karot, fode pa garde, pran prekosion. Parski malad la, li grav, non? Bann operasion demoustikasion fer sak zour. Insektisid pilverize pou touy bann moustik ek insi redwir risk propagasion sa maladi infektiez la. Nou koumans loperasion lematin par seki nou apel le larviciding. Nou touy bann moustik, bann larv moustik ki dan faz delo. loperasion swivi par loperasion de mist blowing. Sa, nou fer sa, nou target bann moustik adilt. E enn tipe tar dan lapremidi, nou koumans loperasion de demoustikasion. Sa osi parey, li target bann moustik adilt ki posibleman zot porter di viris. E nou bizin fer loperasion la pou touy sa bann moustik adilt la, parski se bann moustik adilt ki pik dimoun, ki transmet lamaladi. Plis enn rezion li prop, li senn kote lanvironnman, nou pou gagn mwins ka. Me pli enn rezion li sal, ena boukou bann dese, et cetera, aster sa li ede pou enn ogmantasion de ka. Lantretien lakour ek zardin, eliminasion tou bann obze ki kontenir delo ek osi bann dese, se bann aksion esansiel pou evit propagasion lamaladi ek protez lasante. Pou fer leswivi lor deng, me osi lor leptospiroz, minis lasante prezid sak semenn enn reynion interministeriel. Nou mark enn poz piblisiter. Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, an kolaborasion avek MSAW, pe organiz enn gran sterilizasion de mas dan lakour Rose Belle Sugar Estate, dimans 19 me 2024, depi 8 er gramatin ziska 4 er tanto. Plizier aktivite lor program, kouma sterilizasion bann toudou, lanrezistreman gratwi ou toutou, adopsion, demonstrasion de dresaz toutou, ant ot. Nou invit zot amenn ou toutou. Pa rat sa lokazion la pou steriliz ou toutou gratwitman. Pou lanrezistreman, telefonn MSAW lor 55 09 24 91 ou le 52 54 76 11. Sesel pe pran prezidans COI, Komisyon de Losean Indien. Sa anons la inn ofisialize yer swar alafin 38em reynion Konsey de Minis COI, enn evennman ki'nn fer dan Pointe-aux-Piments. Sesel, antan ki nouvo prezidan COI, pe angaz limem pou ranfors lasekirite maritim dan nou rezion ek lit kont sanzman klimatik. C'est à travers une remise symbolique d'un drapeau de la COI ki passation de la présidence Conseil des ministres de la COI finn fer ant minis des Affaires étrangères mauricien Maneesh Gobin ek so homologue seychellois Sylvestre Radegonde. Désormais à la présidence de la COI, Sesel pe angaz li a asir kontinwite de bann proze avek enn aksan partikilier lor sekirite maritim dan larezion ek osi sanzman klimatik. Me ena sertin size ki mo krwar kouma Sesel nou devret met devan. Sekirite maritim, li enn, tou bann size ki ena pou fer avek proteksion lanvironnman, sanzman klimatik, e parey mo'nn dir, lazenes, kiltir, e tousala bann size ki mo pou met li kouma enn mo bann priyorite. Mwa ki mo oule, se parey mo'nn dir, kontinwite, me ale pli fon e pli lwin. Apre mo oule enn prezidans de proksimite. Mo oule ki mo travay pros avek lekip COI. E osi vwar petet kote mo kapav rekadre sertin aksion. Pou enn meyer realizasion de bann objektif de la COI, nesesite a antretenir enn dialog regilie avek bann pei manm, ainsi avek bann partener, li primordial. Se seki finn afirm minis Maneesh Gobin dan so diskour. Seremoni klotir de sa 38em Konsey de Minis la finn marke notaman par signatir d'enn protokol dakor ant COI ek Biro Komiser Elektoral ki akse lor ranforsman de bann kapasite pou organiz bann eleksion, ant ot. Zestion bann dese solid ek tranzision enerzetik depi biomas, se bann tem ki'nn retenir dan de workshop ki'nn fer zordi gramatin dan Ebene. Se enn inisiativ konzwint sou lezid Komision Mixt Moris Reynion. Bann lotorite piblik ek sekter prive inn kolabore pou trouv bann solision dirab. Ver enn zestion optimize de bann dese solid gras a tri dese ek resiklaz, ek ver enn tranzision enerzetik dirab avek biomas. Se bann anze anvironnmanto premie plan pou lekel bann lotorite piblik ek bann sekter prive dan Moris ek La Reynion pe angaz zot depi 2022. Ena de atelie de travay ki finn fer pou met an limier bann ka pratik ek explor kooperasion ant sa de lil la. Bann exper finn partaz zot bann analiz ek rekomandasion pou devlop bann solision dirab ek efikas fas a sa bann defi la. Même si on produit beaucoup de déchets, ce n'est pas suffisant pour rentabiliser une filière, et c'est pourquoi on met en commun nos gisements, et vraisemblablement, ce seront des entreprises mauriciennes qui vont traiter ces déchets, donc recycler ces déchets, créer de l'emploi et créer de la richesse. Plus de 173 projets ont été financés en faveur de Maurice entre 2014 et 2021. Et nous avons une nouvelle programmation maintenant, 2021 à 2027. Atraver so minis Kavira Mano, Moris finn evok bann proze ver ki finn met an plas ek osi nesesite pou tourn ver resiklaz. Selon li, pei ena kapasite pou resikle anviron 4000 tonn plastik par lane. An seki konsern tranzision enerzetik avek biomas, Mahen Seeruttun finn koz lor bann mezir pou ankouraz prodiksion kann ek ainsi gagn plis bagas pou kapav prodwir plis kouran. Nous avons déjà élaboré un plan pour pouvoir utiliser d'une manière optimale biomasse, déjà avec la bagasse de la canne à sucre, pour pouvoir, n'est-ce pas, produire davantage de l'énergie renouvelable. Donc, pour nous, c'est une occasion. On a besoin, bien sûr, des experts internationaux, de collaborer pleinement avec des pays amis comme la France, qui a toujours été à notre côté. Sa lesanz la, se enn inisiativ Komision Mixt Moris-La Réunion. Les défis sont majeurs. On met des moyens ensemble, avec le savoir-faire qu'on partage. Cette relation transfrontalière entre les deux îles, c'est une opportunité. Plutôt que d'être en concurrence. Enn esanz de proximite ki regroup tou bann akter ki sipoze debous lor bann plan ek bann inisiativ konkre. Pou ed bann peser dan Moris ek dan Rodrig pou ogmant zot reveni an exploitan bann nouvo zone de pêche, se dan sa loptik la inn fer lansman d'enn aplikasion mobil yer dan Mauritius Maritime Training Academy. Ecofish Maurice prezant Rod Mo FAD. Lapes pwason gras a so smartphone, li posib avek Rod Mo FAD, enn aplikasion mobil ki finn lanse okour d'enn seremoni dan Mauritius Maritime Training Academy a Pointe-aux-Sables. Rod Mo FAD, se enn proze dan kad program Ecofish, program finanse par Linion Eropeenn ek inplimante par Nasion Zini atraver UNDP. Prezan a sa seremoni, Minis Sudhir Maudhoo finn dir ki sa aplikasion mobil li pou permet a bann peser artizanal Moris ek Rodrig ogmant zot priz avek bann done transmet par bann FAD, bann sistem flotan ki nou osi apel rado. Sa bann FAD la ena bann sensor ki osi dir ou bann kantite pwason ki ena sou sa bann FAD la. Alor, zot pou trouv tou sa bann FAD la, zot pou kone si ena pwason, olie zot gaspiy zot letan, zot lesans, e la, se bann fishing efforts, kouma nou dir, e sa, li dan lintere nou bann peser. Gouvernman Zapone finn osi kolabore dan proze Rod Mo FAD. Selman bann peser artizanal anrezistre pou kapav gagn akse a sa aplikasion mobil. Bann peser, avan ki zot sorti pou al lapes, zot pou fini kone apepre ki kantite pwason, ki tonaz pwason ena, parski nou pa bliye ki bann rado li tre lwin, pou zot kapav mie planifie zot parti de pes, donk ki nou promouvwar enn lapes efisian. A sa mem lokazion, finn remet bann sertifika a enn karantenn benefisier d'enn formasion lor lapes avek longline, formasion ki osi fer parti program Ecofish. Li nouvo, nou pa ti aprann zame dan nou lavi, me sa pou ed nou boukou dan lavenir. Longline la, se enn lapes ki ena boukou lamson, nou atrap pli boukou pwason. Mo'nn koumanse lapes artizanal, lapes kazie, lalinn lame. Nou'nn gagn bann kour pou nou lapes longline, enn lot model lapes. E plis nou ena sa FAD la, ki li favoriz nou inpe pou nou lapes. A note ki a se zour, dan Moris ek Rodrig, ena enn total danviron 3000 detanter kart anrezistreman pou lapes artizanal. Dan bann nouvel deor, Lazans Amerikenn Observasion Oseanik inn anonse yer ki bann resif koralien dan lemond antie pe afekte par bann blansisman. Zot pe prevwar ki sa fenomenn la pou kontigne sa lane la. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, antisiklonn ki trouv dan lesid Maskaregn pe mintenir enn letan vante ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver dan aswar ek demin gramatin avek bann ti lapli lor bann leter. Pou ena enn bon letan demin dan lazourne. Tanperatir maksimal pou inferyer a mwayenn ek pou varye 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre lor litoral. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag ki pou lor 2 met 50. Bann sorti an otmer li dekonseye azordi aswar. Enn informasion siplemanter, a 4 er tanto azordi, tanpet tropikal modere Yali ti santre anviron 700 kilomet o nor-wes d'Agalega. Li pe deplase ver lwes a anviron 10 kilomet er ek li pa pou inflians letan lor bann lil Maskaregn. Mare ot azordi 22 er 44 ek demin 10 er 27, mare bas demin 4 er 53, soley pou leve demin 6 er 32. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li ek bonn sware lor bann diferan senn MBC.